Edukoht on programmeerimise kool lastele, mis on mõeldud 10 kuni 17 aastastele lastele, kes soovivad õppida programmeerimist. Nad õpivad programmeerima läbi veebiarenduse ja teevad seda üsnagi iseseisvalt. Meie tulemused näitavad, et see päriselt ka töötab, sest meil on ka mitu last, kes on iseseisvalt loonud kõrvalprojekte ning saanud sellega väga hästi hakkama ja me oleme nende üle väga uhked. Spetsialistid ei jää siia. Spetsialistid lähevad kõik ära. Ainsad, kes siia nagu jääks, võiks olla need missioonitunde inimesed. Ja selle tõttu me muutsime siis oma lähenemist natukene ja võtsime tööle mitte spetsialistid, vaid võtsime tööle tudengid, üldiselt gümnasistid, kellele väga meeldib õppida ja õpetada programmeerimist, sest me teame kõik, et läbi õpetamise me õpime ise ka ja me kõik teame, et kõige raskemad kliendid on lapsed. Kui sa oskad nagu lastega töötada, siis sa oskad töötada kõigiga.